Istri. Kasihan sampean. Ulung raos gelah. Sangkaning ngaduin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngaduin. Yén sing bani ngrebutin né rabin gelah pinaka Arda Naraswari manikuan ditu di Merta Buana. Hé, jani gelah ngaket batur nah. Nah, eluh né anggon bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin eluh. Wala yén cai mati, waké lakar nyangkutin eluh. Aduh, aduh, udah, ya, ini memang. Lantas, kok sing baik. Aduh, mati. Cai wani. Waké wani. Nah, Haji, kudu, Haji. Sapunapi? Beli sareng kalih. Kasihan kemetuang Haji Séda. Sangkaning Ida Ratu sareng kalih. Ngiring, ngiring. Kingsirang. Sapunapi? Yo, barang ini, yo. Kéngkén apa medaya? Ajan, ajan cara gendeng, mati sudah di kaki. Niki rakat, padahal janten sampun puniki nglingkuan. Hei, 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 hei. No, begitu. Hei, hei, bangkit, bangkit. Bapak, ini ibu, ini semeton. Mati aku. Dadi boleh sinengil, dadi boleh sinengil. Nih, rapi dong ya, Bang. Dadi boleh siap, Bang, ini kamu ini. Aduh, Pak Man. Ya, sing kéngkén gelah aja. Inggih, inggih, punika sampun aku. Mula nyelap I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang. Wuk Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani Werda ini. Siap! Werda! Mirib cai sing dingeh, kéngkén buat kawisayan dadi aku. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti mlebuning mai pun tenasé ini. Pang tawang cai kegelaran diri aku. Uling tanahé kanti nyelak. Kanti akasa bin mabading ka pertiwi tur tagih cai. Paman, bedik mamunyi, Paman. Aduh. Werda. Pang kaén jani Agung. Ngamah adé madan. Kaping tua. Édéng kawisayan cainé. Apa sing bakal jeling ditu? Pakpak Ki Agung, pegening Ki Agung. Nodak. Wih, mungkin ya keririan cainé. Jani bendenang. Oh, bener. Sing ja waké bakal ngunus ané madan kageh maluan. Pang tawang cai, kegelaran waké jani irika. Anu ngalaken kanang payu sakit. Wah, maju. Aduh, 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 mati, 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 jadi mati, jadi mati. Wah, tenas cainé. Tawang cai. Mara amonto. Nu ada bin bekel cainé. Mula nyelap, I Werda nungkruk di arep cainé, pang pesu munyin cainé. Benengan jani, muang buya cai cara kedis, kuak. Nadané niba cai. Meneng Palungguh Cokor Déwa. Kéngkén, nu ada. Eh, kéwala kéné. Antos penangkan Geni Agung, dong yén sing lain ka Patih Lapunan. Pang tawang cai kegelaran Agung. Wah. Sampah mara nak lingsir ja kadén. Aduh. Luar biasa niki. Apa? Tiang. Jani kéné. Ia kan sing dadi apa buin mapan makejang. Sahananin ental pangliakan, sabuk pangliakan iané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng ban ia I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Merta Buana. Tu tamuné suba ja, tu Ida Dwagung Putra sané ngamel, nah, icing jalan. Oh, kénten. Nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Kalau, Gusti.